Кормить. Сауна. Кімде? Маяқтан сұрап қойсаңызшы. Здравствуйте. А кто мне дверь откроет сауны? Я не знаю, сауна кім дверь откроет. Саунаның есігін кім жауып қойған? Сәлеметсіздер ме? Мен атым Сандуғаш. Мне надо сауну сфотографировать. Сауну вам сфотографировать? Да. Кеше сурет түсірмеген. А Анатолий Петрович қашан келеді? Анатолий Петрович. Ой, Николай. Мама? Ага. Кілті жоқ. А где ключи? А бітірдіңдер ме мына кім? Мына саунаның жұмысын бітірдіңдер ме вообще? Келісе болды. Қазір бұның адамдары далада ма білмеймін қай жерде жүр. Саунаны басқа біреулер жабысып отыр ма сонда? Білмеймін. Адамдар жоқ қой қазір. Жаңа кетіп қалған шығар. Далада жүр ма? Қыздардан сұрасайшы. Қыздар сонда сауынаны сіздер сабатқан жоқсыздар ма не? А күлтік кімде? Білмеймін, бүгін жұрттың құжаттар емес, қайта біреу ашады. Мүмкінмен алып кетеміз, қайда күлтік? Нет ол. Қатарда кімнің балаларына сұрау керек қой, осы бірде. Кімнің? Айдар келіп отырған. Қашан бітсе, бір примерно бітіресіздер? Сауынаны бітті жоқсың деп. Қашан бітіресіздер мынаны вообще? Бітіп тұр, мынандай шашады болды ортасында, а так бітіп тұр. Мынаны атып алайын? Текстурка. Не болды? А? Мына кіргір бағана ашып еді ғой, кім бар ма, қарасаңдаршы ана жерлерде. Ол сендерде проходойда болу керек. Че то трубкасын алмай тұр ғой Анатолий Петрович звонды. Ой, фу, Николаевич. Ол неде ғой, шаруда ол. А мына жер туалет, да? Да, мына туалет. Но бітіп тұр уже. Там не аласың. Сейчас только... Баха, это перфиатр керек дейді балалар.